Insayang kati Department of Health di workshop karagiti magsirarak iti riyon tapno madnanda iti giya amang putar iti research a pagsayata nagiti umili baban iti panangkanap karagiti napapatag a datos iti maysa a komunidad tapno basaran ti gobyerno iti solusyon ti maysa a parikot. Ada detalye ni UCPTV intern Clytel Abellanes. Pinasitan dagiti estudyante ken professional researchers ti insayangkat ti Cordillera Regional Health Research and Development Consortium ken Department of Science and Technology a workshop para ti umno panagsirarak a naibasar iti siyensya. Napili nga students, researchers ken professional ti nakipaset. Panggep ti aktibidad a magkaipaay iti kanayunan apan nakaamu dagiti adda iti nasao a profesyon para iti evidence-based policy. Mangtulong matla ang daytoy para iti panakaipasdek ti official a policy forum pitching in June 18 to 19. Sigun ken ni DOH mentor Melanie June Pukay, sansanayan da dagiti napili a maaddaan iti research a para kadagiti policy makers. Feasible ito, implementable ito sa locality or sa agency kung saan man ito gagawin. Through research kasi dito din natin nakikita yung mga hindi pa nakikita ng mga policy makers din. So researchers can help us, give us data on kung anong mga health issues on the ground. Impeteng na anapateg ti research ana ibatay iti pudno a pasamak a mayarmidan iti policy brief tapno masungbatan ti pagkasapulan ti komunidad. Nasken nga iti nasao a research ket nakalanad dagiti importante a pagalagadan tapno aprobaran ti DOH. Maganda we have available local data kasi konteksto yun ng lugar talaga, no? Baka mas yun evidence-based. Clytel Abellanes para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.